Evo, šetamo malo po šumi, dan je lep. Evo ih je gorčevine. Gorčevine. Evo ga zumbul. Ovo je veprina. Oštrolisna veprina. On ima ove crvene bobice. I zimzelena je tokom cijele godine. Evo ih koprive. Jako zdrava biljka. Evo je bara. Tu žive žabe. A ima i kornjača. Bar ih je imalo. Nekoliko sam ih vidio. Evo polja divljih zumbula i žutog cvijeća. Evo pčela kupi polen, kupi med. Stvarno radilica prava. Evo ga, kukurek, prvi vesnik proleća. On je otrovan, ali je lijepo i njega vidjeti. Ovo zovu mrtva kopriva. Sad je procvjetao i ono. Divno. Divno. Ovdje puno žutog cvijeća i raznog. Prelepo. Ptičice pevaju. Divno u šumi. Evo je veprina. Evo i ovdje ima cijelo polje. U Hrvatskoj je zaštićena biljka jer lekovit ima koren i zbog toga se tamo pretjerano uništavalo. Ovdje hvala Bogu ima puno. Ima je ovdje i na Avali i nigde više. Bar nisam vidio. Sve stari hrastovi. Divni svijet šume. Evo listog glog.
kakav zvuk ima ova ptica. Nevjerovatno. Evo kreće Sremoš. Evo u srcu šume. Nadam se da vam se svidao video i do sljedećeg videa pozdrav.